Tikulandireni pa Zodiac Television. Ino ndi program yapadera yokhudzana ndi nkhani zamasewero pamene tukamba kuti ndi Zodiac Sports exclusive interview. Ndipo nthawi ino muli ndine Bright Kanyama. Mu studio muno ndili ndi mtsogoleri wa bungwe la FAM a Fleetwood Haya amene aganiza kuti ayatendere kuno ku Zodiac titawitana kuti abwerani tikambirane nkhani ziwiri zitatu zokhudzana ndi mmene mpira wa dziko lino ulili. Tikulandireni nonse amene muli penepo kuoneranso pozindikira kuti ndi nthawi yapamwamba kwambiri kukhala ndi mtsogoleri wa Football Association of Malawi mumve kuti kodi mpira pakadali pano ukuoneka motani. Takhalani pamenepo posachedwa apa tikhale kuyamba kucheza ndi a Fleetwood Haya. Takulandirani sobena talandire mtsogoleri wa FAM Mr. Haya tathokoza kuti mwatiyendera kuno ku Zodiac kuti tichezeko pang'ono. Zikomo kwambiri. Zaka zitatu tsopano ndimene tikuyang'anizana nazo zimene makhala mu office ku bungwe la FAM ndi motero tikuyang'anira kuthamangira ku zaka zitatu. Mutha kutiuza zotani mmene stage kapena kuti status ya mpira kuno ku Malawi mmene ulili ngati FAM president mu zaka zimene mwayendesa? Zikomo kwambiri pondiyitanira kuno ku Zodiac kuti kuti mumve kuti mpira uli bwanji. I think izinso ndi zimene mwina Malawi amakhala kufuna kuti azimva kuti kodi mpira ku Malawi ukuyenda motani. Mwina sinthawi zonse tingapezeke kuti tizinenera ichi koma tichitenge chapamwamba kuti Mulungu atilola kuti tikumanenso tsiku la lero. Ndisimikizedi kuti ndi zaka ziwiri nditheka. Chifukwa tinalowa paja mu December 2023. So pano tikuthamangira mu June muno ndiningane kuti ndi 2.5 years. Ku zaka zitatu sitinafike. Koma ndikuziwa kuti mukamba zakuti zaka zitatu fika mukuona zintchito zimene zachitika. Ndeti bwere kufunso lanu. Mwachidule tinganena kuti mpira sopano malingana ndi ndondomeko zimene tinakhazikisa kuyambira kuja ku manifesto kena kuti naisiya manifesto finally yokuti yokukalowera. Kena kuti napanga translate that manifesto to what we call a strategic plan kapena mulondolera. According to our strategic plan muona kuti zambiri zimene tinaika mu 10 year strategic plan zambiri ndithu tikukwanilisa and zambiri ndithu zikuyenda monga mmene tinaganizira. Pali zina zokuti sizikuyenda mwina mmene timaganizira koma nditha kukuwuzani kuti ndizochepa kwambiri. Maybe if I can put a percentage mwina tinena kuti 10 or 15%. Izi ndikukamba zokhudzana ndi strategic plan yathu ndi mmene tikuyendera. Tibwerere mbuyo pang'ono. Mwati manifesto then munayisonda pang'ono kupitisa ku strategic plan. Zimene zili mu strategic plan ndi zimene mwakwanirisapo zambiri kusala ma percentage ochepa. Ndithu ndisimikize kunena kuti so nthawi yetu panga campaign tinali ndi malingaliro kapena we had a vision imene tinayika mu manifesto. Vision imene timayang'anira nthawi imene mpira amene ukuyendera mpira amene ukhalira ndi mmene timaonera kuti tikalowa kuti tikapitiriza pati. Ndi tinabwera ndi strategic plan. Strategic plan imeneyi tinayang'anira zimene tinapanga promise manifesto kuti tinapanga promise kuti tidzapanga ziyani. Komanso tinayang'anira kunena kuti kodi mpira ku Malawi kunoko boma likuti bwanji zokhuza mpira ku Malawi kuno. We also looked at the agenda 2063. Kuti agenda 2063 kuti bwanji. Tinayang'aniranso angakhale ma stakeholders ena. Muona kuti our strategic plan we involved anthu osiyanasiyana kuphatikizirapo angakhale ma college awo kachenjere. Ndicho linga chokuti nawonso ayikepo mawu kapena ayikepo nzeru pa strategic plan imene. Ifati timakhulupirira kunena kuti ngati muli ndi plan yokuti is research based ithandiza kwambiri because it will be more or less like evidence based. Pamene timapanga strategic plan timakhala kuti tikupanga zomwe timaganizira kuti zitakutheka tithaso kuchita. Ndipo ndisimikize kuti zimenezi zambiri zimene tinayika mu strategic plan mu chaka chilichonse tikamayamba ngati sopano lino tikupita ku AGM timawuza anthu kunena kuti kutere ku chaka chamawa muyembekezere kuti tidzapanga ABCD. Tikamapanga ma budget athu aja timanena kunena kuti budget ya chaka chino tikufuna tikwanilise izi. Muti nthakusimikiza kunena kuti muzimene tinalonjeza zambiri ndi tutakwanilisa. Ndizochepa zimene. Ine ndifuna evidence. Yes. Ine ndifuna evidence. Nangasimwanena kuti zimene munalonjeza ndifuna mutipasa evidence kuti ndizi mwandondomeko kuti izi ndakwaniritsa ndipo talephera izi ndipo talephera ifaja zakuti. Choyambirira tinene chonena kuti mpira wina afune asafune. Football is technical. Football itakuchita bwino mbali yambiri koma if technically we are not sound ndi kuti sitifuta. Ndinapanga promise kuti tizaonesesa kunena kuti
nkhani ya technical ndikukamba tu makochi athu ndikukamba tu kusulana athu ndikukamba angakhale kuti at a national team level technically kuti tikhale abwino pakadali pano ndithakuwuzani kunena kuti kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya famu tili tsopano ndi manyo imene tiziphunzisana kumalawi konkuno pamene tikupanga mwina CAF A pamene tikupanga CAF B mbuyo mosemo timayitanira anthu ochoka kunja kuti azatiphunzitse komanso tinalibe manyo kutero kumakochi athu tsopano tizaphunzitsa tokha. Imeneyi ndi nthambi imodzi. Nthambi ina tikukamba za ma grassroots takhala tinapangapo promise kunena kuti ife ngati afamu pamene mukatisankha kuti tilowe mboma mmenemo kapena mudindo umenewo tizaonesesa kunena kuti ana achisozera mpira uyambirenso ku masukulu. Ife titaona kunena kuti mpira wathu ukusokonekera kapena wangopanga stagnant chifukwa chonena kuti tukakamizabe maplayer mwina akuluakulu omwe aja kumangomenya chifukwa chonena kuti maplayer ang'onoang'ono achichepere tinakhala tataya. Izi kwambiri ndinganene kuti mwinaso effect ina inachitika chifukwa cha company ina imene opanga sponsor makamaka ma secondary school itasiya kunapeza kuti mpira uja wakhala ngati wayima. Ifetu tinanena kuti tigwirizanaso ndi amasa tigwirizanaso ndi atesamu. Amasa ndamene amayang'anira mpira makamaka kuma schools Malawi School Sports Association komanso tinagwirizana ndi atesamu. Atesamu ndamene amayang'anira na tertiary education level. Tinagwirizana ndi anthu amene wachifukwa chani chifukwa chonena kuti mpira uja tiuyambirenso kumeneko muti nthakusimikizirani kuti pakadali pano tinapanga ubale ndi atesamu tinapanga ubale ndi amasa kunati mpira anonso pana tiuyambire ku primary school tibwere nawo pa secondary school level tizipita nawo ku college kunati mwana akhale full player azikhala in full asangokhala player ukutha mpira pa ground komanso akhale kuti mklasi analowa chifukwa timakhulupirira kunena kuti mpira masiku ano ndi nzeruso. Pa chizungu mwina nene kuti is also science kunena kuti zikufunika nzeru yapaderadera imene msukulu mklasi moja itakuthandizira kuti mwanaso achite bwino pa ground. Ndingopitiraso pang'ono zokhuza ma grassroots. Napanga promise kunena kuti ndikazalowa tizaonesesa kuti tikhale ndi academy. Pakadali pano tili ndi Mzuzu ku Mzuzu tili ndi Luwinga Inclusive Academy kumene tili ndi asikana 17 and anyamata 25 42 players amene amagonera malo athu a famu amakhala ngati ku boarding school. Famu imalipira school fees. Ana amene wawa ndi ana achisozera under 14 under 15 kutere kucholinga chona titaphunzitsa ana amene wawa pamalo pomwepa azipita ku skulu tikuwapanga monitor ana apena amene sakuchita bwino tikumakhala ndi ma extra classes ndicho linga chona ana ajaso achite bwino ku skulu koma at the same time akumakhala ndi training session mwina ka 5 ka 6 pa week akumaphunzitsidwa moti a FIFA anatipasa mphunzitsi wa talent or youth coach amene akutiphunzitsira kumeneko. Nde muthakuona kunena kuti izi ndi zina zimene tinapanga promise ndipo zikuchitika. Tikabwerano ku nkhani ya ma teams inu mukumbukira bwino lomwe kuti matimu aku Malawi angakhale subdivision samalandira. Ine napanga promise kunena kuti ndikalowa tizapereka subdivision angakhale ku ma teams. Izi zinachitika. Ndinakambaponso zonena kuti ndikalowa sponsorship angakhale ya league sizachepera 500 million. Zonse zija zinkakhala ngati campaign gimmick kena kuti nazika mu strategic plan pano tiyamika ambuye kunena kuti league yathu sopano ili pa 1 billion. Kodi meje ikukhudzani meje? Kutere kuti ine nthakusimikizirani. Ndipo nthakusimikizirani kunena kuti chilichonse chimene chikuchitika ku Malawi kuno naka cha mpira. Wina asazakukusiseni asazakunamizeni kuti chikungochitika chifukwa chingochitika. Kutere kufamu nde muno wake wa mpira kuno ku Malawi. Moti ine nakambapo so ulendo. Koma tinakumvani inuyo pa interview kunena kuti ndisatenge credit. Solomon ndi amene adapeza sponsorship imene. Chifukwa cha demona class zimenezo. Ine ndayamikira Solomon. Chifukwa chonena kuti nthawi zambiri chimene timapanga ifeyo ngati afamu timangopanga facilitate. Komano kena kuti mamusiyira mwana uja kuti pita kamalizise. That's what we do. Ntakusimikizirani kunena kuti yes we facilitated tinasiyira Solomon kuti amalizise and anamalizisa. Tikukamba zambiri tukamba ngakhale ku National Bank tinapanga facilitate kuti apange sponsor Women's Football League for the first time in the history of our country. Zinachitika timapanga zimenezo ngati famu komano kenako timamulola no mwana uja chifukwa mwana uja tinamenda tamulola kuti ayendese chinthu chicha. So ndimakamba za grassroots football tukamba za sponsorship tukamba za women's football tinalonjeza kunena kuti timu ina yonse ya national team
tizayipasa mwayi okuti kasewere nawo masewera ina aliwonse amene akuyenera kukasewera. Nthawi yoyamba kuno ku Malawi atsikana athu senior team ya friends ya Scorchers yakamenya mwina ma friendlies osiyanasiyana, mukumbukira bwino lomwe. Tamenya ndi Zambia, tamenya ndi Ghana, tamenya ndi Morocco, tamenya ndi South Africa. Zinthu zoti zinachitike kwa kumbiri ya mpira kuno ku Malawi. Atsikana athu makani ma friendlies ngati amenewo. Koma phindu la chimene chija chatibweresera chani? Chatibweresera chipambano chimene pano tikupitano ku AFCON for the first time in the history of Malawi football. Kunena atsikana athu akupitano ku AFCON. Tukamba ngakhale atsikana athu achisozera. Sitikunena tuliso ndi ana amene ali pa under 15 tapita tinapangapo qualify kupita mpaka na kucha ku Ghana kukamenya African schools. Okay, tukamba zokuti angakhale ana athu under 20 atsikana ndi aja anamenya ku Africa kose kuno pana tinafika pa final stage yonena kuti tikangochinya Nigeria tikupita kuja ku World Cup for the first time in the history. Kufika number 1 kungomenya competition hiyo kunali koyamba. That's number 1. Number 2, kufika ponena kufika finals kuno kwa Africa ndichinaiso chinthu chachikulu kwambiri. So mutakuona kunena kuti Mozambique zimeta khati kunena kuti tizakonza izi, tizapanga izi, tizatere zimene zitakukhala kuti zikuchitika moteromo. Ndipo nanena apo kuti paliso zina zimene tangukamba mina zasikana. We can talk about beach soccer. Beach soccer every edition itayalola kuti akamenye. Mpaka na last year it was the first time whereby akhala number 6 mu Africa mosemo. Ndicho nyadisa kwambiri. Tukamba za Flames. Every window ya FIFA Flames ilikuipa samai okuti kamenye mpira. Nthawi zambiri Flames yatikhomodwisa kunena kuti mwina tikuyembekeza chipambano. Ndikupeza kuti mwina sitinachite bwino mmene timaganizira. Ichi mwina ndi china chimene ndinganene kuti mwina sitinachite bwino kwambiri pa zimalingaliro athu, because by now timayembekezera kunena kuti mwina when it comes to FIFA ranking tikhala kuti ndiye kuti tadusa pena pake. Koma at the same time tizimvesesa or tizipanga understand kuti we are building a team. Now building a team, there is no shortcut in football. Simngangonena kuti lero tikhala ndi team kena komawa mwapanga qualify muli ku World Cup. Tinamizana. Team iliyonse azungana nati almost not built in a day, is not built in a day. Chimodzimodzi ifeso tikunena kuti timu imeneyi imamangidwa, ikupangidwa build. Pakadali panopa Amalawi atakundise kumangidwa kumene mukunenako ahaya, kumangidwa kwa team ya Flames mukunenako anthu ena sakukuona. Ine yonse ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti anthu ena sakuonadi. Chifukwa chonena kuti chimene chimachitika in football, especially mukakhala ndi coach onena kuti akuzuwa chimene akupanga. Nthawi zina akakuyesani inuyo abuji kunena kuti tabwera muzamenye malo awa. Ndaona kuti abuji muli bwino. Next time sakuitanani inuyo. Anena kuti abuji wacha ndayesa ndipo ali bwino. Nawo chimene amapanga coach ndi chani? Amaitanaso munthu wina kuti ayeseso mayi. Aone kuti kodi abuji akazavulala. Kodi uyu atha kuzamenya. Anthu mwina popanga interpret amaona ngati kuti coach alibe timu yeniyeni. Taona timu ya lero wabweresa anthu 10 anyuani. Mwakuti koma coach uja zimene apasuwa akuchita pano. Ndipo ine ndithakusimikizirani kuti kuzimene zijazo ife timakhala ndi malipoti. Coach uja kamaka kunena kuti okay panopa ndikupita kukamenya tournament iyi kapena ndikamenya mpikisano. Cholinga changa ndifuna ndikapeze ma forward awiri, ndifuna ndikapeze ma ujena awiri, ndifuna ndikapeze akuti uyu ndi sina atenge. Chifukwa chonena kuti awa ndikwaziwa bwino, awa ndamenya nawo ma game 4, awa ndamenya nawo 5, awa ndamenya nawo makuti. So this being friendly ndikufuna ndikamenyese ana ukuthi sinatani sindinaone kunena kuti ndikaoneso mwayi ndiapase mwayi kuti mwina malo amene wawo atha kuti imirira. Ineyo ndinokhutira ndi zimene ikuchita Flames panopo ngati farm president. Ineyo ndithakusimikizirani kunena kuti ndinokhutira ndi zimene zikuchitika Flames pakadali pano. Kwa mukandifunsa zoe. Ifati muizosatira siku tulusa. Ineyo mukandifunsana kuti kumbali zaso usatira. Yes. Koda ahaya ndinonyadira ine ndikuza kuti ayi. Ine sendimamva kuwawa Flames. Kodi bwana, if you ngati farm, we are trying our best to give these players everything. Tikuyesesa kwaulusa ndege kumapita ndikunena kuti FIFA window ina iliyonse Flames yakamenya mpira ngati kusali nziko muno ndikunja kwa ziko kuno. Sizinachitike mbiri ya mpira kuno ku Malawi. Now ngati iwa jasa kuti pasama results zimakhala zowawa be kunena kuti kumabe akula chabwino lo draw yokha, chabwino lo win yokha. You know what I mean? So timakhala tikuyembekeza be chipambano. Yes, tikumvesesa kunena kuti he's building a team. We are comforted, but at the same time ndifeso anthu timafuna be chipambano. Koma tinene chilungamo kunena kuti tidekha Malawi
and ifeyo sitikubwerera mbuyo tinasimikiza ku mtundu wa Malawi kuti zonse zitikuchita apapazi ma friendlies tikumenyawa tinayamba zimene ndi women's football ndikuwauza Malawi kuti kwa asikanawa akatchapidwa inde ndi Morocco akatchapidwa ndi Ghana tinamenya ndi Zambia anati chinya siku game yamba yachiwiri tinawina tinakamenyedwa ndi South Africa magame onse awiri koma ndi masimikizirabe ya Malawi kuti Malawi mungodekha cholinga chathu nchoti tifuna tipange qualify chani WAFCON kwa nthawi yamba asikana tinaisana apase mayi kuluza kumene akuluza zili bwino chifukwa akuona ma mistake akuona mavuto akuona kusalira the weaknesses that they have zimene zitithandizira kusiyana kuti somwina anakata ziwina pano tikusimba lokoma kuti asikana athu for the first time apanga qualify WAFCON ineyo tisinzakhala odabwa timu ya Flames itapanga qualify WAFCON AFCON imene kubwera munanena kunena kuti ndi priority 2027 ndipo sindikubwerera mbuyo stick pamenepo ndipo sitikubwerera mbuyo ifeyo is not negotiable ndipo coach akuziwa kunena kuti assuming kuti walephera kupanga qualify AFCON tikuyenera kuti ndiye kuti tipite naye ku disciplinary kukakhale ndondomeko zoyenerera kunena kuti coach uchi walephera ntchito yake achosedwe panopa ahaya mukutsimikizira Malawi amene akutionera kuti Akalisto Pasuwa ndi mphunzitsi woyenera amene Flames ayitengera ku 2027 Africa Cup of Nations ine ndifuna nditsimikizira Malawi onse kunena kuti Kalisto Pasuwa ndi program imene ali nayo ndi plan imene ali nayo ndi coach amene angatitengere kuti tikafike kuja ku AFCON 2027 qualifiers ndipo zimene zithekera and ifeyo ngatafamu tindi chikhulupiriro chonse chifukwa chonena kuti tampasa china chilichonse chimene amafuna not everything as per se komano chimene tingakwanise tamupasa kunena kuti ma friendlies ndi zina zoterezo ma player ndewa ayesa tikuziwa ali ndi mavuto obe kunena kuti mwina alibe ma strikers amene akuafuna okuti mwina azitithandizira kusogolo kuja koma nditakusimikiza kunena kuti Pasuwa ndi coach amene Amalawi tiziyamikira kuti tinapeza mwayi wa coach ngati Pasuwa mwina chifano munagwirana ntchito ku Bullets chifake mukulimba tima choncho iziso zitakhala kuti ndizotheka kuti fwa choti tinagwirana ntchito bwino komanso apart from kungogwirana ntchito bwino ndi chikhulupiriro choti oloseni pasi pa mtima mukuziwa kuti Pasuwa ndi coach wabwino pasi pa mtima panopo chabwino tibwerere ku women's football tisanalowe ku nkhani yokhuzana ndi the AGM imene kubwera timu yathu ya dziko lene ya Scorchers yapanga qualify for the first time yapita ku Women's Africa Cup of Nations ngati farm mwina maika chidwi chotani kuti timu imene ikachite bwino kumene chifukwa ndikukumbukira bwino pa msonkhano wathu lankhani ku Blantyre munachita kunenetsanso kunena kuti chimene tikufuna ife timu ikafike ma semifinal chifukwa ingofika semifinal timu ipita ku World Cup mwapatsa chani awawa kapena mukupanga chani ngati farm to get this team ready for AFCON choyambirira ndayamika asikana athu kuti anapanga qualify for AFCON ichi ndi chimene timachiyembekezera ndi kuyambirira tichongeka pamene popo kuti according to our strategic plan timanena kuti tikafike ku AFCON ndi chimene tachonga now tikunena kuti kodi ku AFCON kuti ngopita tikangocheza tikuona matimu ali ku World Cup kodi mungandiuze kunena kuti matimu ali ku World Cup kuja akupita basi kukangocheza ayi ifese tikunena kuti sopano lino sitapita tikupita no ku AFCON tikuzipasana target yenyuwani yonena kuti no sitikufuna tingopita ku AFCON koma tikufuna tikafika at least ndime ya semifinal chifukwa tikafika ndime ya semifinal zitithandizira kuti tifike kuja ku World Cup pakati pano pata ikandondomeko yokuti matimu amene wakhale lede tukamba to angakhale ma friendlies tapasa ma friendlies for the first time in the history of our football in Malawi tamenya mu FIFA series imene inali ku Kenya tamenya ndi timu yaikulu Australia ndipo anthu anaseka titaluza ndi Australia koma Australia olomwe yangane pa FIFA ranking kuti kodi ndi namba chani ndi zabwino chifukwa atiphunzitsa mpira we have learned something from that tamenya ndi India ino mazuwa zoti ku India kuli timu ya azimayi taziona kumeneko tinakamenya nawo India ku Kenya kumeneko zinali zabwino because nthawi yonse timakhala tikumenya ndi ma African teams koma pano tamenya ndi European team tamenyanso ndi Asian team zimene zizi zatithandizira kunena kuti coach wathu aonenso komanso ndimafuna ndisimikize kunena kuti sopano lino akhala ndi akulowa mu camp koma pozindikira kunena kuti Amalawi ambiri akhala kudandaula nkhani ya coach kunena kuti akuda haiya coach komanso osati pokhapo angakhale CAF yanena kunena kuti makochi amene angakakhale kuja ku AFCON akuyenera ngati afuna kukhala head coach akuyenera kukhala ndi CAF A izizi ndi zimene ife afamu tikuziyang'anira koma pamene tikuziyang'anira tikunena kuti coach amene yefa zili sikuti tikumusiya tili naye limodzi
chifukwa amene ndi amene akuizwa timu yake, koma tikunena kuti tipeza anthu okuti amuthandizire. Ndicho linga chonena kuti koma nkhawa zonena kuti anthu ena amanena kuti mwina afaziriwa kuwaganizira kuti mwina kapena asapite ndi timu ikwafuko inakupeza ni kufamu. Ine nkhawa zimene zozo zinandipeza kufamu, komanso inenso ngati munthu personally anthu amandipeza. Kodi ito anthu amamasuka nani? Kusera pasamba la mchezo komanso angakhale personal anthu kundimbira mafoni. Koma ine nthawi kusimikizirani kuti kumalawi kunonso ngati tili ndi coach amene angapange manager sikana athu bwino ndi Fazili kulibenso wina. Ndipo ine nthawi kusimikizirani kuti Fazili ndiye coach wabwino. And this is why tapanga qualify kupita ku AFCON ndi coach wake utiyo kodi Fazili yemweyo. So sizoona kuti lero tapanga qualify inde mwina alibe samba lomulolera kuti akakhale head coach according ndi CAF mene kufunira, komano kuti kena kuti kamusiye olo inuyonso munthu akundikhulupirira kuti tichitira bwino sitimpasa ulemu. Kotero kuti ife tikunena kuti sikuti tingontenga ife timsangalase koma we know kuti he is capable of helping us or adding value to this team. Koma tikunena kuti pamenepa timpezeraso anthu ena okuti amuthandizire. Ndicho linga chonena kuti we talking of analysts, we talking of mina ma advisors. Ndicho linga chonena kuti pena kupita ku AFCON nafeso tikakhale kuti tili ndi timu yokuti Fazili ikamukute. Ndicho linga chonena tikachite bwino kumeko. Nafusafusa kunena kuti koda haya ndinokhutira ndi mmene status ya mpira amene ulili pakadali pano 2 years ndi theka mwachita nalo ndiye tikawerengesera bwinobwino muzaka 4 zimene mukuyenda kukhala pa udindo umenewu ndikuti aiti kusendera kumene kufa 2027 December tikupita ku chisankho. Mmene mwachitira muzaka ziwiri ndi theka limeneli nkumakhala ndi maganizo onena kuti koma I think atandipasa zaka 4 zina zitha kutheka maganizo amene akumakhala. Ineyo maganizo amene alipo ndipo ndithakusimikiza pano pa TV kunena kuti pakadali panopa ndi cholinga changa kunena kuti zimeta ziyambazi tipitilize. And if you can check mu strategic plan yathu mlondolero wathu tinaika kunena kuti it will be there for it's a 10-year plan. Yes. Izakhalapo moti ineso nzaisiya fund zaka 8. Zaka 8. Zaka ziwiri zina zamalizisa ndi wina. Koma tikunena kuti panopa maziko amene tikupangawa ndikuyenera kunena for continuity ndikuyenera kuti ndipitilize so the next 4 years. Koma pompanonso ndithakusimikiza kuti after that 4 years ineyo ngati Fleetwood ndikufuna neneleto pano sindikuzayimaso. I know mwina ena anapangapo mbuyomo kunena so chimozimozi mene ndikunenera. Mafana ndifusefuso limene lolo. Kunena kuti mukubwera pano mukutsimikizira national television. Kunena kuti after 4 years ikubwerayo lese akupasani mwaiso kuti mukhale farm president next 4 years after the 4 years imene mwachitayo. Ndiye kuti basi mwathana nazo. Ineyo ndipo ndisimikize kuti ndipo ndathana nazo. Ine ndithakusimikizirani kunena kuti mabizi amene makhala ndi ineyo, ma business amene tili nawo, komanso the family, the responsibility that I have. Ineyo muthakudabwa kuti kodi nthawi yoyendesa mpira ndimayipeza bwanji. If you talk of traveling out of this country, kuti mwina ndikagwira ntchito zanga za ma business anga, ineyo muthakudabwa kuti sona haiya. Sono president mmakwanisa so nthawi yanji. Kotero kuti ndinazipereka ku mtundu wa Malawi kuti ndizatumikira kumpirako kwa zaka zimene zizi zaka 8. Ndipo zikangofika zaka 8 zimene zizi ndi nthawi isiyonena kuti ndikakhaleso ndikugwira ntchito yofunikira kwambiri yokhala kwambiri mwina ndi banja langa komanso mwina kuyendesa ma business anga ndi zina zotero. Sifa anthu fetu tikukula. Koma so zikhala bwanji nakasi kosafa posachedwa pompa atsimikiza kuti yatakati imelani kukafuko. Sopano kunoko kumuzi tizaonano kuti kodi amene angazatenge chidachi ndi nani. Ine ndimakhulupirira kuti msogolero wabwino akachoka pamalo zinthu zisasokonekere. Zinthu zipitirirabe monga mmene zimakhalira olonsogolera anayikira. Ntakupasani chisanzo chabwino kuti Sulomu ntamene ndimachoka ku Sulomu kumapita ku farm anthu ankanena kuti Sulomu isokonekera, Sulomu yathapo ifaya kuti Fleetwood wachoka. Koma ine nanena kuti when you set the systems will work. You don't have to wait for the same person to work. And ineni manena kuti to a failed leader ndamene tu akachoka anthu amamusowa. Pakadali pano Sulomu yakwanisa kupeza 1 billion sponsorship Fleetwood kulibeko. Pakadali pano inonso mtandu likhulupirira kunati mpira kuyenda bwino makamaka the competition imene ili. Mukutuza ndinuyo kuti mpira kuyenda bwino. Inuyo moti ligi imene kuyendera mukanende si kuyenda bwino. Mukutuza ndinuyo kuti mpira kuyenda bwino. Yes. Ndakufunsaniso ndinokhutira kuti mpira kuyenda bwino mwatero. Ndipo ineyo olo ndikamagona olo ndikamakhala ndikamaona zimene akupanga anyamata Sulomu makamaka poyendesa league. Ine ndimakhala okhutira ndipo ndimakhala wachimwemwe kunena kuti revive, reform and rebrand akuchitika apa. This was my brainchild.
pothandiza ndanzanga onse achina mitawa nthawi imene tili limodzinso kumeneko ndanzanga onse ex kwa Sulom ngakhale nitachoka revive reform and rebrand akuchitikabe chimodzimodzi transformation agenda imene tikuyamba Fleetwood akazachoka sikuti ndiye kuti transformation agenda izachoke iya ndiyerekezenso ngakhale dziko lathu kuti panopa tikuyamba za agenda 2063 ndi chikhulupiriro kunena kuti mwina president amene ali pano sazakhalapo mu 2063 inu muzakhalapo 2063 ndambuye kamenangane zikomo kwambiri so ineyo ndikunena kuti kutereku masomphenya athu a Malawi ngati kuboma tikuyang'ana 2063 ifeyonso ngati famu tikuyang'ana kunena kuti 2030 so ine ndikukamba zonena kuti tizatere olo ine ndizachoke ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti the systems that we've put in place ine ndikusimikizirani kunena kuti panopa ineyo kuti muzabwere ku farm olo you should transact with farm muchita kuona kuti there are systems in place chifukwa ifeto tinasankha angakhale tili kusulo mukuti tinani tikayendesede kathu will be very transparent will be very accountable and it's gonna be with integrity and zimene zozo zilipo. There are some people that have accused you as farm president kunena kuti nthawi zina zake mmachita silence your critics. What do you have to say about that? Ine ndinene kuti si ine ndalama kuti ndingasangalatse wina aliyense. At the same time ngati kuli munthu amene wabwera poyera and accepting critics then ndineyo. And I can assure you mpira wathu ku Malawi when you talk of our strategic plan angakhale ndili ku Sulom I've been inviting critics. Chifukwa chonena kuti mukakhala kuti anthu palibe wosusa pena accountability kapena kukonza zinthu simungakonze mutha kupezeka kuti anthu mutha kugwira kupompo koma nthawi zina amathatu anthu kukuza kuti haiya iya pamene popotu unakapanga mwakuti olo kodi kupanga izo chifukwa chani ndoma chiyang'ana chinthu cha positive ndikuchiona ndikuona kuti komadi itu bwana ndisanapite ne ku Sulom I was bullets ngati mukumbukira nthawi kumakhala anthu kutukwana kumakhala anthu kunyoza kapena chanchani iweyo ukakhala kuti ndi munthu wozindikira bwana I can assure you muchonyoza china chilichonse makhala china chake chonena kuti you can pick up those stones and build your foundation and build your building ndikumakhala anthu akamakufunsa kuti zinatheka bwanji bullets to be commercialized zijamatukwana zijatu kuteku ine ndimangotenga zabwino zija ndikumagwirisa ntchito okay kupezeka kuti bullets janakwera Sulom koma akuti simufuna kutsutsidwa ineyo ndikusimikizireni kunena kuti mtsogoleri wina aliyense amayenera kukhala kuti decisive mukadzakhala ndi mtsogoleri onena kuti mwina awa akayankhula chinthu koma ndipanga chimenecho awa akayankhula chinthu ndipanga chimenecho akapanga ndine mtsogoleri palibepo ngati pali ena amene mwina sinapange chokomera iwowo ndiye kuti pamene popo ndinene kuti mwina ine ndinasankha chokomera mpira pali ziganizo zina zimene timapanga kumpirako zosakomera ine zosakomera achimwene anga zosakomera ana anga koma zokomera chani mpira chifukwa tinalumbira kapena tinasankha kuti tiyendese mpira kotero kuti ndikusimikizirani kunena kuti ndizoonadi ziganizo zina zimene ndimapanga ine zimakhala kuti ndizampira and zimene singakhale zokomera wina aliyense. Okay, ndimafuna tipumire kaye koma ndisachite motero chifukwa nkhani ikuoneka ngati tiyimaliziretu. Ndafunsa dala funso limene chifukwa chonena kuti posachedwa apa Football Association of Malawi ikupita ku annual general meeting ndipo pamene tikupita ku annual general meeting patuluka nkhani zambirimbiri zimene zatuluka zokhuzana ndi aphunzitsi ampira amendo oyimbira komanso ingakhale ma associations onse atatu amene amafundisa atapita nawo kunsonkhano umenewu komanso pambali pa zimene patuluka nkhani kuchokera ku Super League of Malawi yokhudzana ndi maklabu kuti munthu ayitana kunsonkhano umenewu koma kuti maklabu anena kuti ifeyo sitipitako kumeneko bwanji program imene munakonza kwa AGM ko muzayipanga nthawi ina. Ubale wanu ndi Super League of Malawi ndiotani pakadali pano? Choyambirira mwandifunsa za ma association atatu aja tiyambire pa ubalepa pa ubale wa Super League. Yes. Choyambirira ndinene kuti ubale wa FAM ndi Super League of Malawi palibepo vuto tinali lonse. You may recall kunena kuti pambuyopo kunali league opener imene imayenera kuchitika pa Kamuzu Stadium bwalo lokuti ndilosaloledwa. I think tinapanga kale nkhani imeneyi tinakamba kotero kuti tinanena kuti Sulom analakwira mukuona kwathu ngati FAM kunena kuti sanamvere zimene afamu ananena kunena kuti mwina asayike masewero pa bwalo limeneyi kotero kuti nkhani imeneyi ikadali ku court sitiyankhula kwambi court la mpira ikadali ku court so tisiye nkhani imeneyo koma ndimafuna ndingonena kuti kuwatengera Sulom ku court sizikutanthauza kuti
sitimayikonda Sulomu kapena we hate Sulomu ayi nditakupereka chitsanzo chabwino kunena kuti ndanena kale kuti ine nachokera kutiko nachokera klabu ya ku Bullets aku Bullets pakati panapalamula ndipo famu inalanga kunena kuti takupeza nolakwa was it against Kalonga United or another team anagamula kuti mukuyenera mpereke 4 million kapena chani mutati muonesese bwinobwino kodi sinakakhala zonena kuti nakatha kungokwambira nawo Bullets kuseri uto koma tikunena kuti ndisapange zokomera ine ndisakambe zokomera Bullets koma kodi mpira pachilungamo mpira malamulo akuti chani akuti munthu kalakwira izi zikuyenera kukhala chonchi so muti Bullets they were punished okay anayitanidwa ku disciplinary anavomera milandu yawo ina anakana kapena anapanga apilu zina zoterozo koma mwachidule anatumizidwa ku disciplinary chimodzimodzi Sulomu yatumizidwanso ku disciplinary sikuti pali china chake olompeni kumphasa ine ndimafuna ndikusimikizireni kunena kuti Sulomu panopa ngati ili ndi agenda imene kupanga drive ndiya revive, reform and rebrand agenda imene ijayo amene anayipanga champion or spearhead ndi Fleetwood Haiya I cannot shoot my own bringing chifukwa pamene mwandimvesesa mewe koma pamene pakudabwisira kutere ku anthu china chimene anthu kunja kwa mayankhula ndi ndazi zanga ena andifusapo kuti ndamva kuti mufuna mungothetsa Sulomu iyi akuti mufuna muikhiye kuti ndeti ku iya akuluakulu zimene zozo ndipo muli kutali kwambiri there is no way ine I will be the last person ngati Fleetwood okay I respect the law ndipo lamulo ngati lili kuti Sulomu munalakwira ndipo muzipita muthe let the law do it koma ine I will be the last person as Fleetwood to endorse where it is to be endorsed nanga si pamene pakudabwisa mponena kuti ena akuti kunali ndithu mawu okhala ngati opyeza pa msonkhano umene mudachititsa okhuzana ndi nkhani imeneyi kunena kuti ife ngatafahamu kuti ndi mphamvu kuti titha kuthetsa Super League of Malawi mudayankhula ndithu zimenezo ndipo zimenezo sikuopseza chabe zimenezo ndizoona angakhale muti mukacheke mu constitution zilimo ndithu okay mwina chimene chiso chingotibweresa kunena kuti kodi tikamati Sulomu ndi chani chifukwa ine ndikuona ngati kuti pali kusamvesesa kunena kuti tikanena kuti Super League ndi chani mwakambako nkhani yokuti tayitana matimu kuti abwere kuja ku AGM ndipo matimu through Sulomu anena kuti ayi ine ndayankhula ndi president a Sulomu mpaka ndisaname sinakhutire ndi zimene ndiyankhula makamaka pamene amayankhula matimu chifukwa anatumizira matimu kuti amene wanyamuka nonse bwererani kale tikambisane which nachiona ngati chosayenera chifukwa chani munadumpha kukaitana matimu zikomo kwambiri yes ine ndimafuna chonena kuti amalawi amene mukutionera kapena amene mukutimveraso muziwe kunena kuti tikanena kuti Sulomu mwachidule ndi shortcut ya Super League of Malawi Sulomu tikanena Sulomu ntchito ya Sulomu kapena objective ya Sulomu ndiyo yoyendesa league Super League mundimvesese apapa ntchito ya Sulomu ndiyo yoyendesa Super League moti Sulomu simayendesa Airtel top na 8 Sulomu simayendesa FDH Cup Sulomu simayendesa Castelo Cup komatu matimu amu Sulomu achi amamenya mipikisano imeneyi yes tukamba Champions League Sulomu simapanga za Champions League Sulomu ntchito yake ndizokhuza league ineyo ngati ndikufuna ngati famu ikufuna chilichonse chokhuza Sulomu ndiye kuti tukamba zokhuza league koma chilichonse which is outside the league famu ili ndi ufulu opanga direct contact with the affiliates yes ndikuoneseni olo kapena ngati mukuziwa malamulo mutati muone mu constitution ya Sulomu mucheke ma objectives a Sulomu tiyeni tonse tione ma objectives a Sulomu kuti kodi Sulomu ma objectives ake ndotani muona kunena kuti ma objectives of Sulomu oyambirira ndiyo tikukamba zonena kuti is to provide, organize and administer the Super League football okay zinazo muona kuti is to facilitate the development of football koma within the umbrella of what of the league mupitiriza mpaka mukafika ku J kunena kuti kodi Sulomu ikuti chani is to support farm in preventing in all methods kunena kuti farm isanyozeke komanso minimum Sulomu ntchito yake is to support farm to make sure kunena kuti football is taking course so mutati muonesese bwinobwino pali pena timakhala ma misconception onena kuti kodi who is the motherboard of the teams anthu amanena Sulomu ndi kholo la matimu iyayi ndi ndani Sulomu ndi organization imene ikuyendesa league now matimu ziyawa ali mu league ngati ma affiliates chifukwa chanena kuti akumenya chani
akumenya nawo mu competition imene akuyendesa Asulomu. Koma when you talk of the mother body of the teams ndi famu kutereku nditakusimikizirani kunena Asulomu pauka sangamenyese ligi opanda famu kuwauza kuti matimu amene akumenya mu ligi ndawa. Famu ndimene imapanga certify kunena kuti the teams that are going to play in the Super League ndawa awa sakumenya awa amenya. Without that ndekuti kutereku famu itanena kuti timu ina iliyonse imene sindifuna kutchula mayina famu ne ati machula imene ifanya kuti timu iyi ndi sakuyeneranso kumenya mu ligi samenya. Famu ikauza Sulomu kunena kuti Sulomu Bullets sikuyeneranso kugula ma player ngati imene zinachitikira mbuyomo. Sulomu ilibe mphamvu. By the way, even for Sulomu to register players, even for the teams to register the players, mwafuse matimu kuti amadira ndi chani. Amadira ndi Sulomu kapena amadira ndi famu. They deal with famu. Kutero ku matimu aja amapanga register through famu. Famu ndimene ndi platform yopanga register ma teams. Now, ndikutengeni ku ma obligations. Kunena kuti ma-affiliates awo aja amene ndikuona ati ma teams aja. Kodi ma obligations awo ena ndotani. Muona kuti some of the obligations ama teams ndiwo kumvera zimene famu ikunena. Decision ya famu matimu akuyenera kumvera. Kutero kuzimene zozo zili mu constitution ya Asulomu. of course akuiona constitution. Ndipo mutakuona obligation of affiliates. Muona kunena kuti mugawo lina pamene popo ngati sali 4 kandi 5 muona kunena kuti akukamba zonena kuti the affiliates of farm they need to make sure kunena kuti amvera decision directive or any law that farm is saying kuti apange. Komano you know tindi misconception kumalawi kunoko and zimene zizi sizintengera ine ndekha ngati Fleetwood. Chimene ndaona nchonena anthu sakuziwa ife taitana ma club kuti abwere. Wina akunena kuti simungaitane ma club munakaitana ma club through ifeyo. Yeah, situkamba za league itu. If it was about the league, for example, ndikupasa ni chanzo chabwino. League ili nkati. Now tindi national team game. Isokoneza league. Kodi timu za ndani zimene. Tiauza matimu kapena tiuza Sulomu. Tiuza Sulomu. Why? Because iwo wandamina kuyendesa league. Now chifukwa kuti league will be affected. Tikuauza no Sulomu kunena kuti tikutenga player wakuti ndo wakuti ku matimu awawa. Chifukwa kuti munaika fixture. Timafuna tipemphe kuti muunikireso. Mandimvesese. Mopemphatu. Koma sakakanaso ndiye kuti akana. Because ifeyo ngati farm sitifuna kulowerera administration of the league. Timasiyira Asulomu to do that. Simulowererai. Ayi sitilowerera. Ndipo olo pang'ono kutere kwanthu ankaona ngati kuti farm imapanga ma fix ya Asulomu ayi olo mpang'ono pomwe. Farm imapanga imasankha bwalo lokuti Asulomu ikamenye mpira. Farm imapanga authorize mabwalo amene matimu atipasa. Osatiso Asulomu. Matimu aja kutere ku club licensing matimu amapanga ndi farm. Samapanga ndi Asulomu. Amapanga ndi farm. So matimu aja akatipasa kuti ife tifuna bwalo la thiri likhala bwalo la home timapempha kuti ma home mutipase mwina awiri. Atipasa bwalo loyamba ndi bwalo lachiwiri. Tikawunika mabwalo aja akakhala kuti adusa ndondomeko yoyenerera. Tiauza kuti bwalo ili lavomerezedwa, bwalo ili lavomerezedwa. Kusenzera kuti mabwalo onse ali bwino. Ngati bwalo lina sinavomerezeke tiauzaso ili ayi. Ngati awiri onse sanavomerezeke timauza sankhani lina chifukwa awiri onsewa sanavomerezedwe. Mwachidule ndimafuna ndinene kuti kutereku kuitana Sulomu famu kuitana matimu kubwera ku AGM. Ine ndilibe mphamvu ndipo anandilembera president Asulomu. Kuduza da matimu tayankhula ndipo tagwirizana kuti sabwera. Ifeyo ngati famu inenso ngati Fleetwood ndikunena kuti matimu amene sakufuna kubwera asabwere. Koma chimene angaziwe matimu kunena kuti their mother body is not Sulomu. Sulomu ndi association imene kwayendesera league yawo imene akumenya iwowo. But because akuyendesera league yawo they are affiliated to Sulomu. But that does not mean that they are their mother body. Because matimu they report to Sulomu, to farm. Matimu they report to farm. Matimu olokuti player registration is farm. Mwachidule I don't know mwina mwichita kundifusafusa. Ndikukhulupirira ati ndalongosola bwinobwino. Yes. Kotero kuti pano ndifuna ndisimikize kuti ati kwa matimu amene tinayitana and mwina asankhabe kuti asabwere. Izozo sikuti takakamiza. Tikunena kuti atha osabwera. Ine nditakuwuzani kuti matimu about 6-7 andiyankhula. Kunena kuti president tinanyamuka tife ndeti kubwerera. Ndipo ndauza kuti ihayi musabwerere. Amene mufuna kubwera bwerani. Ndipo ifeyo tili nanu nkhani. Ndipo pa nkhani zimene tikukambazo pali zinthu zingapo zimene ndifuna ndikankhuleni matimu. Ndikupasa ndi chitsanzo. Matimu amene wawa ndakuwuza ndikali kuti amamenya mchani mu FDH Cup. Kodi Asulomu zikuakhuza pa za FDH Cup.
Now FDH ija panopa ikupanga sponsor the League. Premiership. Yes. Kulibe FDH Cup. I want to talk to the teams about this. Tukamba zonena kuti tili ndi reserve team league. Imene tikufuna tipange introduce. Ndifuna ndikayankhule ndi matimu zokhuza zimene zizi. Reserve team league zikwakuza bwanja Asulomu. Ndifuna ndikayankhule matimu zokhuza mwina tukamba nkhani imene timakamba za professionalization. Mwina ndisanapite ku professionalization. Matimu waso tinayitana atu masabata awiri apitawa. Sikuti tu akankoyamba. Timayitana masabata awiri atatu apitawa. Tinayitana so matimu tinali nawo onse pa crossroads. Kumene timaphunzitsa matimu kunena kuti how can they run their clubs professionally. Kuti angamapange strategic plan bwanja, angamapange izi bwanja, angamapange izi bwanja. Timaphunzitsa matimu ndiponso tinayitana ndani? Tinayitana matimu. Asulomu tinango apanga sokopi kunena kuti Asulomu nanunso mutha kubwera. Koma ife tikufuna matimu. It has nothing to do with the league but how to manage their clubs. Kutile ku izi zimene tinayitanira matimu ndizokhuza kunena zaiwo ngati matimu. Komanso mwayi umasowa onena kuti president wabwera ngati ine nthawi zina ndimapanga attend ma AGM a Asulomu. Koma sinapasitepo mwayi okuti mwina matimu aja andiyankhule ula ndifunse mafunso. Unali mwayi onena kuti matimu aja akandiyankhule. Bwana ine ndikusimikizirani kunena kuti the people who learn football kapena nene kuti matimu amene amayendesa matimu aja anthu amene aja they are the ones who know the pain of learning football. I know Asulomu ikuyimirira anthu amene aja. Koma ine ndikusimikizirani kunena kuti the one who is running the club knows how much it takes for him to dip in his pocket kunena kuti timu inyamuke ichoke ku Kalonga ikafike ku Blantyre ikamenye mpira. Timu ichoke ku Blantyre ikamenye ku Kalonga mpira. Asulomu sikudziwa zimenezi. Ine ndikusimikizirani kunena the pain they don't understand. Now, ndikufuna ndikumane ndi anthu awawa eni akewa. And you need to understand they don't only play in the league. They play also in other competitions which farm puts them. And mwina nditakupitirirapo also kunena kuti matimu amene wawa mpira kumalawi kunoko ngati tikunena tukutukuka ndi matimu amene wawa. Ngati tukamba zoti women's football ikutukuka kumalawi kuno ndi matimu amene wawa. Why? Matimu amene wawa tu under club licensing tinapempha kunena kuti chonde timu ina iliyonse ikhale ndi timu yachizimayi women's football. Komanso tinapempha matimu amene kuti mukhalenso ndi timu ya under chakuti kapena tingoti youth team. Izizi mutati muonesese ndizonena kuti amene akupanga zimene zizi ndi matimu andisizi kukhuzana ndi Asulomu. Komano I think pakumabwera mwina ti ndale kapena niye kuti tindale tosa ndakufunsani kuti ubale wanu ndi Asulomu li bwanji. Ndipo ndale zikulowa bwanji. Ndipo ine ndikunena za ndale chifukwa chonena kuti panali mantha pazana apa mwina pazulopa kunena kuti mwina afuna akati chose fe basi ndi kuti azigwira ndi matimu. No. Ndikunena pano kunena kuti akasikoyamba kwayitana matimu kuyankhula nawo. Akasikoyamba timayitana ife angakhale makochi. Kodi who trains the coaches? Famu imayitana makochi. Tisanayambe ligi tinayitana makochi onse amene ali ndi CAF A license. Tinayitana. Famu imapanga zimenezo. So mwachidule ndinganene kuti pena ndikusamvesesa, pena ndi brainwashing. Ineyo koma ngati Fleetwood nzakonda kunena kuti matimu azayendese Asulomu. Yes. Panopa tili ndi anthu amene amatiyimirira. Ndikutanthauza kunena kuti ku Asulomu tikanena Asulomu ndi bungwe limene likuyimirira matimu. Asulomu ndi bungwe limene likuyendesa league imene matimuyo akumenyamo. I hope mundisatira peno. Ine nzakhala okondwera. Pakadali pano mwina ku Asulomu timakhala mwina ndi anthu 10 okha. Ngati asali 11 somewhere there ngati executive members. Ine nzakhala okondwera kwambiri titazawonjezera nambala ija kuzakhala mwina 16. Kuti timu ina iliyonse zikhandi representation. Tikanena kuti timu representation chimene ndikukamba nchonena kuti those people who make decisions or the owners of the teams azikhala nawo pa board akhale part of the board of that team. For example ngati ndingoyerekeza kuti Civil isankha kuti Williams Banda mukatiyimirire kumeneko. Bullets isankha kuti ino achinula mukatiyimirire kumeneko. Wanderers isankha ino apona kita mukatiyimirire kumeneko. MDF isankha kuti ino amitawa mukatiyimirire kumeneko. I'm talking of the decision makers of matimu amene wawo. Awa apange bungwe la Asulomu. Sinde kukamba zoti apange bungwe la Asulomu. Bungwe la Asulomu lilipo kale. Koma ndikunena kuti kayendesedwe. Ine nzakhala okondwera kunena kuti nditazaona. Chifukwa chimene chachitika apa mutha kuona kunena kuti akunena kuti
matimu asapite tiayimirira ndife koma tikunena ti ayi kutero kuife tifuna matimu otunanga nanga matimu onda ine aka amene timakumana nawo matimu onda ine aka amene akumenya mpira matimu onda ine aka amene tikuwauza kuti mukhale ndi reserve team amene onda amene ino ndingakhale nawo nkuwafunsa kuti kodi mavuto a reserve team tikayambisa mukuona pati ndi pati kodi tikanena kunena kuti tipange chonchi ndi chonchi mukuona pati izi zitukamba zita subversions kodi zinayambika bwanji we consulted the teams we didn't consult Sulom okay we consulted the team so mwachidule ndimafuna ndisimikize pamene pakunena kuti kwa matimu amene akuchiona kuti ife sitikufuna kupita by the way pali kusiyana kwa ma teams ndi Sulom. Sulom is an affiliate of FAM ndifuna ndinene pamenepo and Sulom has got the voting power matimu awawa akabwera assuming kuti kenako tapanga training ija tamaliza ndi afuna kuti akakhale nawo ku AGM alololedwa koma sikuti akakhala kumene kuchako ngati kuti ma voters kapena akakhala ngati ma observers sakakhala nawo even kufupi ndipo sakaloledwa kuti akayankhuleko I hope azikangomvesera kutero kwamene wandongomvesera okay ndi pali kusiyana kumene kukuso ndimafuna ndilongosole so we cannot even compare kuti ngati mwaitana Sulom ndi mukuitana naso matimu ife timapita ku AGM osiyana Sulom ikupita kumeneko ngati affiliate wa FAM matimu pali training komanso akangopita kukangopanga observe ndipo ndikufuna ndisimikize kuti chaka chinochi chimene tapanga sitinayitane matimu okhawa tayitana anthu ambirimbiri ndayitana ngakhale ma committees onse a FAM ndikamba ma sub committees a FAM ndikamba ma independent committees a FAM angakhale ma ad hoc committees kunena kuti tabwerani you need to understand kuti when you talk of annual general meeting this is like the climax ndi mwambo waukulu wapachaka umene FAM imapanga. Now we are trying to meet almost all the stakeholders. Sitikwanisa kukumana ndi aliyese tisanami. Komano tikuyesesa kuti aliyese amene amayika ku gawo lalikulu kumpirako. Akuluakulu maclub they play a vital role when it comes to Malawian football. Sindukamba za league, ndukamba za Malawian football. Ndakamba za kuti timapanga load ndija atsikana athu. They have women's teams, matimu amene wawo. They've got youth teams, matimu amene wawo. They've got now their main team, matimu amene wawo. Now panonso tikuwauza titikhala ndi reserve league. Now tikuyenera tikakhale nawo basi. Tikuyenera tikambirane nawo. Matimu aja atiuze kunena kuti koda hayi apa titapanga panchi apa titapanga chonchi apa titapanga chonchi apa titapanga chonchi. Limozi then tiphike kunena kuti okay izi tikuchalira season ya mawa. And ifeyo tinanena ndinasangala ndi anzathu a Wanderers. Kunena kuti titatulusa kunena kuti tikhala ndi reserve team. Anatipa saposo nzeru zina. Kunena kuti kumano reserve team iyi kuti mutaganiza koso zakuti ndipo ife tinachitenga kunena Wanderers tathokoza kwambiri kuti mwatiunikiraso zimenezi tikati kuziganizira pamene tikuyenda yani mtundawo pamene tikukonzekera. Now apa painali yonena kuti tonse limozi tateni tikambisane, let's discuss, let's brainstorm ndicho linga chonena kuti pamene tikufika chaka cha March sakazizimusane yayi zakhale kuti tonse tagwirizana and everyone owns kunena kuti reserve team league ndi yatonse chifukwa ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti if we can create a pathway of our players kunena kuti player wachoka ku under 13 wapita pa under 15 wapita pa under 17 kena kwa kumenya muja mu under 20 kena kwa kumenya under 23 kena kwa player wapita ku reserve team kena kwa player uja nawo akupita no ku main team tikukhulupirira kuti player amene akaenda ma step amene wawa akhala kuti player uja wapsa ndipo national team yathu izakhala yamphamvu kuzera ma player amene wawa. And not only that we can also realize our export strategy. Takati ukamba zonena kuti chimene tikunena kuti tiyambire ana achisozera ndicho nena kuti taphunzise anawa ndicho linga choti tiagulise mayiko akunja. Mutaondisimikizira pano kunena kuti tagulisa maplayer angapo kunja zabwino chifukwa choti ambiri ndasikana kusiyana sandanyamata. Okay, ndimafuna tsopano tifati kupita kumapeto kwa kucheza kwathu. Ndimafuna mundipatse clarity. Yes, mwafotokoza kuti nkhani imene ili m'manja mwa court. Koma ndimafuna mundipatse clarity nkhani yokhuzana ndi National Football Coaches Association, Referees Association, komanso National Football Youth Football Association. Kunena kuti munaitana ku AGM. Maitana ngati kutagwezatani. So ndanena kale kunena kuti FAM chaka chino chitaitana anthu ambiri ndanena kale all the stakeholders. Nditakuwuzani kunena kuti mpira sungachitike opanda coach. Mpira sungachitike opanda referee. Mpira sungachitike, I'm talking about grassroots football,
We cannot talk about grassroots football if we don't have a structure as youth association. Kotero kuti sitingakhale ku AGM opanda anthu amene wawa. Ndipo ndifuna ndisimikize pano kunena kuti zimene zikuchitika mwina za ku courts mwina tisayankhule kwambiri. Chifukwa chonena kuti tilemekeze court zimene zozo. And FAM ndi bungwe limodzi limene limasatira malamulo. Ife tili ndi court lathu la mpira. Ndakupasani ma structures kuti FAM sulo malakwisa sitinatengere ku court ya ku civil court. Tili ndi ma court athu kuno kumpirako. Zikakuvuta court tili ndi appeals court. Zikachoka ku appeals court tiliso ndi arbitration court. Zikachoka ku arbitration court zimapita ku CAS. Kutereko angakhale ma constitution ama association onsewa. Kamukamba coaches, kamukamba aliyense angakhale sulomu timalemba so zimene zonena kuti you are going to abide by this kunena kuti simuzatengera nkhani ku court la lamulo civil court. Apart from ma court athu ama mpira muno. So court ngati lakunja lokuti sina mpira la gamula zina ifeyo komanso tili muziko lake liti lomwelo. Yes. Tikuyenera timvere zimene court yanena. Koma mafuna ndikusimikizireni chikunena kuti ndikuyamba ndi malifalizi. Worldwide, malifalizi are not supposed to be politicians. They are not allowed. Why? Ili taganizani kunena kuti lifali ndamene mukumulemba ntchito kuti akuimbireni game. Azikuimbirani masewelano. Mukumulemba ntchito, mukumpasa drama. Kuti aimbire malifali maona akamayimbiraje sikuti amangoyimbira ulere timalipira. Game in game out we pay them for them to officiate the games. Ndiye munthu yauja mukumulipira drama. Okay? Tiyerekeze to akalakanya kapena walakwisa olo wapanga dala wa kodi inuyo mumpanga discipline bwanje munthu amene ngatali ovota. Bwana, over the past years we have failed to punish the referees. Takanika kuwapanga punish referees kapena takanika kuwasuzula referees. Chifukwa chonena kuti analiso ovota. Mumati mukafuna kuwagwira chonchi kumakhala akulu awo ena one ati abanena kuti amene ndiye musamugwiretu. Mukangomugwira ndiye kuti ineso voti sinikakupasana. Okay? Tukamba za ma coaches. Kuti kodi ma coaches amatani what is the coaches association? Imagwira ntchito yanji. Inetu ntakuzana kuti coaches association ndi chimozimozi coaches welfare group. Ya welfare ngati yapa office ija. Yes. Koma inuyo coaches maziwa kuti coaches imatani. Yeah, munduze ndini. Ine ntakusimikizirana kunena kuti kutereku when it comes to training of the coaches ndi FAM imene mapanga. When you talk of even workshop of the coaches, the FAM imene mapanga. When you talk of anything to do with the coaches, FAM is the one that does coaching. Pano tukamba za CAF emanyo coaches ndi FAM imene mapanga. Koma tikunena kuti FAM yoti singapange yokha izizi opanda what coaches. But if you bring up a coach, ndikupasa ni chisanzo. Tinali ndi a coach ena anankhoni amene anali chairman of coaches. I think the chairman ibe pano. A coaches. Amene wasa anali technical advisor wa Flames munthawi ina. Now, kodi Flames zikusokonekera kumene kuja kapena zikutani oliwa jakulakwisa ntchito yawo inu mukachose munthu oti ndi chairman akakuvotera. By the way, ma coaches timaphunzisa amakalipiridwa. There are also people who get paid. Okay? Coaching kapena refereeing is a career. It's not just like a hobby. Mene timapangira ife kuti tabwera kuno kuzanira kuti tifuna tithandize mpira kapena mene amapangira sulo mu executive kuti tabwera kuzathandiza mpira tifuna tingoyendesa nawo league kapena ku Northern Region kapena ku Southern Region kapena ena onsewa muona kuti onsewa akuyendesa mpira andisamalipidwa ndi ma volunteers. Okay? Amangoyendesa mpira koma ma coaches ino mungalembe coach osamulipira sizitheka timalipira anthu aja. So tikunena kuti onsewa olipiridwa awa these are technocrats amene wawa ndi anthu amene tikuwafuna kumpirako koma tikunena kuti akhalebe tikuwafuna sikuti sitikuwafuna ma coaches, we want them, that's why we invited them ku AGM and ndipo sikokhala kodi chinachitika ku AGM yambirira ichi chinali chiti. So ku AGM yambirira ichi chimene chinachitika chinali chonena kuti bungwe lina and si FAM ngakhale anthu akunena yes mafana ndifunsa koma mukudziwa kunena kuti anthu amaloza jala inuyo ngati haiya kuti ndi amene munatsogolera kuti awawa mwachite mwachotse mu ngati ma affiliates. Ndipo ineyo ndimayima kunena kuti being a leader chilichonse chimene chasokonekera kumpira ndimachitenga blame. That's why ndanena kuti pali ma decisions ena amakhala opweteka onena kuti angakhale muno akene zandipweteka kuti komati ndalolera kuti mpira usachitike pa stadium. Okay? Koma munapita ku stadium. Ndipo ndinapita. Koma lamulo likunena kuti
iya sizololedwa haiya now tinalongosolera sindifuna kuti ndibwerereso Yes. chimodzimodzinso tikukamba nkhani imeneyi kunena kuti lamulo lavomera lalemba kunena kuti anthu atha kunena kudandaula kunena kuti ngati pali vuto lina lililonse now kwabwera a Northern Region Football Association kudandaula kuti nkhani inalipo tinayiyamba pazana paja ndipo tonse kuti nkhani inayamba nthawi ya ine mumve ichi nkhani isi kuti inayamba nthawi ya ine inayamba before I was there now akuyibweresanso kunena kuti ifeyo tinabweresa nkhani koma tinaopsezedwa kunena kuti no koma ife tikuona ngati anthu awawo no zinthu zikulakwika mpira wathu sukuyenda bwino ukulowerera ukutayirira koma according ndi modern football this is supposed to be the way tinachitenga nkhani chaonera takumvani koma chinthu ichi tikachikeso kubwalo ndipo tinachipitisa kubwalo kuja ku AGM ku AGM anthu anasankha kunena kuti anthu atatu amene wawa kapena ma association atatu amene asakhalenso ndi ma voting rights mumvetu they are still members mwina pamene paso ndibwerezepo kunati they are still members of farm moti ku farm ukakhala activity women I mean youth football muafusa youth football they are still our members for the first time youth football yatengapo under 17 ukamenya ku Zambia sizimachitika chifukwa mandate yawo was only broadly on managing the league koma now that no in your committee you need to do even women because even women's football amakanika kupanga for under 15s under 20s but now that no you have to even do this Women's Football Association iyo yawo ndiyoendesa chani league yakuma regions komanso ababa tikufuna taphunzise kuyendesa league ya national mwapasa manager imene kuteku ndipo ife ngatafamu tilibe nthawi yokuti tiziyendesa ichi ndicho linga chathu kunena kuti ngati tili ndi mwana othekera mwana ayendese ndikamba angakhale Sulomu yamweyi ineyo ndi mmodzi mwa amene ndimapanga advocate kunena kuti kodi top 8 why is it farm administering top 8 poti ndi matimu a Super League okhaokha titaso kuyisira Super League kunena kuti top 8 yonso malo mongoyendesa league muyendeseso chani top 8 why because it's a competition which is only competed by teams in the league izizi ndezofunika koma zikutengera kunena kuti mabungwewa afike ponena they are professionals they are professional clubs I mean professional organization afike ponena ali ndi kuthekera kunena atha kupanga zimenezi so mwachidule titaonena kuti osewa ndi members a farm koma chimene chinachoka nchonena kuti they are technocrats they are no longer politicians chifukwa iwo tinapeza kuti ndi ma technocrats at the same time they are politicians ndi chimodzimodzi a PS yomweso ndi MP ndi mkhaleso ndi PS so akhaleso MP they are still under farm koma ma voting rights okhanda amene munachotsera ndipo pakadali pano nthakusimikizirani kunena kuti angakhale subdivision fufuzani akumalandira nawo zonse zoyenda zawo zochita zawo ma organization ifenda amene tikumapanga ngati kunali bungwe limene ndamva zoti sinalandire ndi coaches chifukwa chonena kuti anakana kusainira MOU sitimaziwa kuti kenako akufuna kupita ku court koma ifeyo ine ngati Fleetwood if you can ask me kuti ndana nkhuni mayankhula nawo ine ndikuwuza na nkhuni ndi one of the people that have made football happen in Malawi anankhuni ndi munthu amene andipasa ine nomination as Fleetwood and you need to understand it would be ungrateful of me kunena kuti lero ndikangowafunira zoyipa kuti anankhuni I don't want you you're talking of referees inandipasa nomination these were the second if not the third people that nominated me koma ndani inatu paja kunena kuti pamene pali choyenera kuti mpira uyende bwino haiya pena azamvaso kuwawa koma kuti mpira utani uwine ma decisions ena sikuti ndizaineyo Fleetwood koma nzampira if it was kuti ndingopanga mavoti bwana ine coaches referees ndinakangoisiyaso ulukunku ndipo youth tiyenku now we are like together like this ndinakata songonera kuti youth iso ikhale konko mwinaso pang'onong'ononso kuyambisaso ka association kena koma tikunena kuti chifukwa cha mavoti koma tikunena kuti abale akuluakulu tisakomedwe chifukwa cha mavoti tisakomedwe chifukwa cha izizi ndale koma no tiyeni mpira kuti ukonze kuti angakhale pamawa ana athu akamazafunsa kunena kuti kuti dad mnapanga izifukwa chani kapena ena akamazatifunsa after 10 years was this part of your strategic plan if you check in our strategic plan zimene ndikukambazi zokuti ma affiliates watinavomeradi kuti ma technical class they should not be there zilimo and this is the modern way of learning football simukaona inuyo referee yemweyonso ali politician sizingateke and actually
ndithakusimikizirani kuti afifa akangomva zonena kuti Nkhakananga ndi chairman wa malifali sazamuyitanaso moyo wake wonse. They don't allow. Yes. So we want to create that path ya malifali kunena kuti nafeso tizikapezeka kuja ku AFCON tikazapanga qualify World Cup tizikapezeka ku World Cup. Okay. Koma mwayo umene umasekelezeka ifa chani. Most of these referees they were politicians. Mukafusa inakaliodo ngose they will tell you they failed to kukaimbira magemu ena ake because anali general secretary mwina wa National Referees Association. Yes. FIFA si malola zimenezo kunena kuti ukhale politician ukakhaleso kuti ukuimbira mpira amakana. Okay. Tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu ahaya. Ndimafuna ndifunse funso ili kunena kuti if you are to leave office now ngati farm president, what single achievement would you want Malawians to remember you for? Single ya chepa nkolo. Ndingofuna chimodzi. Amen. Single. For now, let's talk about bringing the pride in our women. We are very proud of our women. For the first time in the history of Malawi, we have qualified for AFCON. It has never happened. And our women pomwepo, under 20. For the first time, our national team ya Asigana, under 20, anachinya Nigeria. Nigeria sinachinidwe mu Africa, chiambile. Under 20. Malawi inachinya Nigeria kwa nthawi yoyamba. Anthu amakayikira kuti Malawi singawine. Malawi inawina against Nigeria 2-1 pa Bingu National Stadium. And Nigeria inapitirira kupita kuja World Cup chifukwa cha goal aggregate. Chifukwa kwao kuja tinakaluza 2-0. So on aggregate it's like we lost 3-2. Koma iwo anati chinya kwawo ifeso kuti tinali chinya kuno. I think mwina mwachimodzi chokha chimene ndinganene ndi chimene chichi. Koma china chimene ndimasangalasidwa nacho kwambiri kuposa china chilichonse ndicho kuyambiraso mpira. Kunena kuti kodi mpira wathu siti matukuka chifukwa chani. Ndicho chozindikira kunena kuti we need to start from the grassroots. Pano tukamba zona ndi Luinga Academy. Pompano tikusegula ma School of Excellences. Tayankhula kalenda Ministry Sports. Kunena kuti tikufuna tipanga identify ana akutcholo kaya kumulanje tasiye abwino ampira tasiye school imodzi. Komanso ana akukalonga akuchitipa tasiye malo amodzi. Ana palumphi akunzuzu tasiye malo amodzi. Ana akulilongwe dedza tasiye malo amodzi. Choncho tikhale ndi ma School of Excellences mwina about 7 or 8 each and every education zone kuno ku Malawi. Tikhale ndi School of Excellences. Tikapanga chimene chocho izizi sikuti kunalibeko. Zinaliko nthawi imene yoyo mbuyo omwe mutati mufufuze kuti achina kinaja amatenga bwanji. Amatenga from those School of Excellences. Koma pakati posepa mina the past 10-15 years tinachipha chinthu chimene chacho. There is nothing like that. Tikunena kuti no, we need to go back to our roots. If we can identify talent at a younger stage and we nurture that talent and we indeed educate that talent, I can assure you Malawi will never lack strikers. Malawi will never lack players. So I think chimene chichi ndi chimene chimanditakasa and ndimanena kuti lontasachoka. I'll be a very happy person if I see that one continuing because I still promise today that Malawi one day muzaonera itapita kuja ku World Cup. Mbona ngani za Flames itu? Ndukamba za Flames yoru. Flames Scorchers. Chifukwa chimetanira zimenezi Mr President. Yes. Anthu amanena kuti mutha kuchita china chilichonse pa ground kaya kubweresa 2 billion sponsorship ndi zina zote koma kuti ngati sizikuonekera ku the senior national team ena utiseye kuti analephera ndipo zimene zozo ndikugwirizana nawo anthuwo kona ndanena kuti palipena ponena kuti mandifunsa funso labwino kunena kuti kodi mukusangalasidwa kapena ndinokhutira ndakuza ndinokhutira ndikumva kukoma kapena ndinosangalala kwambiri ayi chifukwa choti ndikuyembekeza kuti national team yathu iziwina koma ndifuna ndisimikize kunena kuti we are in the right path. National team anthu asayembekezere kuti lero ndi lero Fleetwood wabwera ndiye kuti panopa basa national team ikafika ku World Cup. No. It's a process. Ndukamba za ana amene tukamba zokuti akhala akupita m'masukulu mu ana amene wawa tikapasa 2 years they will be 17 years. Kenako azamba kumenya mu under 20 national team. Ana amene wawa Limozi azakhala kumenya under 23. Limozi azakhala akumenya national team. Andi mundikhulupirire tisanafika ngakhale kuzamba kumenya national team. Ana amene wawa azakhala kuti apitaso kucha maiko akunja. Zoti mwisho akumenya ku Germany mukuziwa? Mwisho muhango. Imene yokha nitakuivomera fana. Yeah. Ndi zinthu zimene ndikunena kuti we need to have ana ngati amene ajawo. Kuti abwana titakukhala ndi ana mwina olo 6 or 7.
wina akumenya ku Germany, wina akumenya ku England, wina akumenya kaya kuti wina ndeti zaitana anaja kuti national team ikumenya. Inu mwisho mamona zimene akupanga. Mwana amene uja ndo under 20 by the way. Ngati mwana amene uja amene tinawina naye limozi under 20 amene tinapanga 4 nations tournament pa Silver Stadium. Tinachinya Kenya finals. Ana aga anali amene ajawo. Tasungana amene ajawo, tapanga monitor. He is still 19 I think. Koma kenako tamuona kunena kuti panopa kukhanga takupsha akumenya international football, professional football. Teni timutengeni mwana ku national team. Wangobwera ku national team 1 game or 2 games. Mwana uja anthuso adabwa kuti tsono mwana uyu anali kuti ndizijani makuuzani zija kunena kuti coach Pasua amaona kunena kuti defender uyu ndamuona, striker uyu ndamuona, uyise ndamuona. Ndi amanena kuti okay, awawa in 2 years akhala kupita. Kodi ana ena amene ndingatenga ndamakatenga na under 20 acha ndikuwayika mmene mocha. Inu ndi mboni kodi kapo kumuonera. Mukuona kuti matimu they are fusing akuluakulu komanso akumabweresa moti ana. Taona achina Lamine Yamal, taona ana mwana wina wako ku Morocco, taona mwana number 19 amene akumenya ku Mexico. Izi zimathandizira kuti continuity of the team. Ifeso ndizimene kupanga. So ndisimikize kunena kuti Flames nkhani yokupanga qualify AFCON. Ifeso tikubwerera mbuyo. Ichi ndi cholinga chathu and this is a must for us. 2027. Okay. Ndipo tikachilephera chimene chitisabwera pano kuti akulu apamata alephera. Koma ndi cholinga chathu ndithu and ndipo tichilimika. Mwachidule mina nditero. On a lighter note, haya mutu mangoenda zampira zoka vambo kuoneka kuti mankhula kambi zampira mumachita chani mukakhala kuti simukupanga zakufamo. So bana ndabwera program ya mpira. Mundilole tipange zampira. Yeah, ndibafuna ndive because hata kufuna kudziwa. Yeah, nditaupasani chitsanzo kunena kuti I'm a board member. Actually panopa ndikuchokera I had a board meeting ya Nyasa Capital Finance. It's a financial institution which is registered by the Reserve Bank of Malawi, one of the deepest taking microfinance in Malawi. I'm the founder. And apart from that, I'm also executive chairman of the Nyasa Tobacco Buying Company. I'm also the founder, by the way, of Nyasa Tobacco Buying Company. I'm the chairman. I'm also the shareholder of many of which Mozi Menda Ninaza Nyasa Capital. Komaso ndi ma business ena amene ni mapanga. Amene timakhala nawo tikupanga siku ndi siku. Apart from that, ndineso munthu wa family. Ndi ndananga atatu, ndi mtamandani, tayamika komanso tadala. Amene ndananga msikana ndi mmodzi omalizira. Amene ali ngati acting last born. Chifukwa ndikuganizabe kuti nakukhala busy ndi mpira wa baba. Koma ndikuganizabe kuti mwina mwake mwachisomo nditha kungopanga zokuti so uyu ndi acting ibe last born. Acting? Ndi banja langa akazanga Caroline Haiya ndi mwachidule nganene kuti yes, I'm a family man. I'm a believer and ndizi ntchito zinangati zimene zozo. Kupatula aposo ndi mathaso masewera enawa. Bawonso ndi matha kumenya nawo. Ndizapitana na Haiya. Flames ikadzapita ku Africa Cup of Nations mu 2027 kuti mubwereso pano muzayankhule zokhuzana kuti Flames yapa. Komanso musasakane kubwera pano ikakhalanso kuti timu isinapita ku Africa Cup of Nations 2027. Amalawi akuonera pakadali pano. Mawu amene mukutsekera nawo program imene angakhala otani Amalawi akutseka. Ndisanaseke AFCON yokhayo ndiyamikire kwambiri mukhala mtondolankhani oyamba kuti Flames ikadzapanga qualify muzandiirane. Simukhala oyamba kuti Flames ikalephera muzandiirane. Asikana athu ndikukamba zoni ati asikana amene wapanga qualify tikupanga izi kuti apange qualify. Asikana achata panga qualify oleni abuji simunandiirane. Whenever we do well anthu simairana. Koma tikazangophonya aliyesa amairana. So ndisangalale kuti apa mapanga promise kuti muzandiirana and ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti Flames will qualify for AFCON. Mawanga omaliza kwa Malawi ndimafuna ndasimikizire kunena kuti ngati Fleetwood Haiya choyambirira ndiyamikire kwambiri makamaka ma affiliates onse pano tikupita ku AGM. Ndiyamikire ma affiliates onse amene atithandizira kuteke kuti mpira umene tukamba kuti izi zikuyenda bwino izi kutere si Fleetwood Haiya kapena famu yokha koma mothandizana ndi ma affiliates onse tukamba Super League of Malawi amene ndanena kale kuti akuchita ntchito yotamandika kwambiri yonena kuti ena inde aziyang'anira pansi kapena azinyoza koma ine nthakusimikizirani kuti Super League of Malawi is doing a very commendable job. Tukamba za women's football, tukamba za Southern Region Football Association angopeza kumene sponsorship ya 100 million. Mbuyo mbwana kumakhala sponsorship ya 20 million, 25 million. Tukamba za Northern Region Football Association
Today they've just unveiled a sponsorship of about 70 million. Mbuyo musemu kumakhala 5 million, pano 70 million. Tukamba the Eastern Legion Football Association, tukamba the Central Legion Football Association, amene apanga secure ma sponsorship of about 50 million kwacha. Izizi zikutithandiza tonse limodzi, tikugwira ntchito limodzi. We are talking of beach soccer. As a result tonse tikunyadira, and mafuna ndi ayamikire ma affiliates amene akunena kuti no, ntchito yanga ngati Fleetwood ikumapepuka chifukwa nawonso akumagwira ntchito yabwino. Pempho langa ndolena kuti amalamu palipena ngati farm olo ngati Fleetwood simakonda zoyankhula and ndikapanga interview yonchi kuti so muzandigwire siku lina ndiye kuti zakhala kugwirana pa AFCON. Oh yeah, apa AFCON ndivomera. So ndimafuna ndingopempha Malawi kuti mwina asanafulumize kuyankhula kapena kuikapo ndemanga kunkhani zina zimene zimamveka m'masamba mchezo. Asitha kungodikira nthawi pang'ono, because if you give everything just a test of time, kungozipasa olo 1 week, Amalawi kena kwa amazazindikira kutire kunkhani chani mene mochedwa. Amalawi tikumapanga ma decisions kapena tikumayankhula kwambiri machango tisanamve bwino kumaso tisanaziwe kuti tikutani. Ine ngati Fleetwood ndilibe platform yoti ndimayimba newspaper ikangolemba kuseriku kunena kuti farm this and that, ndilibe mwayo kuti ndikapemphe. And ndithakusimikizirani kunena kuti kuli ambiri aku news kapena ku radio amene amandizemba kunena kuti andifuse mwina mafunso amasankha mwina kukafunsa yena olanena kuti sitinapeza haiya. Okay, which is very unfortunate. Koma ndimafuna ndasimikizira Malawi kuti ndili pano kwatumikira Malawi, and takambapo chone ati mpira wathu tsopano uli mu njira yoyenerera. Tinazindikira bwino lomwe titapanga research yathu tinaona kuti timu yathu ya Flames sikuchita bwino chifukwa chonena kuti tinadula Mirambo yamba, tinadula Nazale, timanena kuti foja ndi ku Nazale pepani ndifa kufoja kutero kuti mpira wathu tikuyeneranso tuyambire ku Nazale. Pakati pano zimene tikuthamangisa ndi zimenezi. Amalawi asayembekezere kuti lero ndi lero Malawi ikafika ku World Cup, koma tikunena kuti pang'ono ndi pang'ono in the next 2, 3, 4 years zimene zizotheka chifukwa chakuti tizakhala titapangano timu yonena kuti ndi ma player okwanira. So Amalawi ndikupempheni kunena kuti muli ngati inenso tili limodzi, tikaluza inenso ndimamva kuwawa, inenso ndimamva kuwawa, koma ndimafuna ndipemphe kunena tiye tikhulupirire this process. Let us trust in this process, and at the end of the day let us see what God is going to give us. Thank you very much. Nathokoza kwambiri Mr. Haya kamba kubwera kuno ku Zodiac kuti tichezepo, ndikhulupirira kuti mungata kambiri atikufananso kutsogolo kuno zinthu zina zimene malonjeza zikakhala kuti zikupitira kuchitika. Pameneponso ndi pamapeto pa program yathu imene yapadera tukamba kuti Zodiac Sports Exclusive imene tinafuna tiyankhulani kapena ticheze ndi mtsogoleri wa Football Association of Malawi Mr. Fleetwood Haya. Ndithokoza kwambiri timu yonse imene inali pano kugwira ntchito kuti program imene iteke. Ine ndi Bright Buju Kanyama. Titakumananso bwanji ma programs ena pano pa Zodiac.